Dziwne baczki z Chin. Mam ich tutaj ponad 15 i to chyba jeszcze nie koniec. Zanim je tylko otworzę, muszę sobie coś powiedzieć. Zdrowy rozsądek, chłodna kalkulacja to kompletnie nie moja bajka. Nie mam pojęcia, jak żyłam wcześniej bez tych rzeczy. Czy te rzeczy mnie potrzebne? To ja potrzebuję. Skarpetki. No i tym można się bawić. Najważniejsze, żeby sąsiad nie przyszedł posłuchać.